Pamiarsa, pangrauh wisman ka Pulo Bali ring warsane mangkin kaptiang sida ngantos 7 yuta wisman. Kawentenang puniki sangkaning ring warsane lintang, anceng wisman ka Bali wantah 6,3 yuta wisman. Ketua PHRI Badung I Gusti Ngurah Rai Surya Wijaya maosang, yening saihang ring warsa 2018, katureksain pangrauh wisman makatah 6 yuta wisatawan mancanegara ring warsa 2019, pangrauh wisatawan ka Bali katureksain wantah limbak 3%. Dane nyarengang samian stakeholder pariwisata mangda sayan raket miwah masikian antuk nincapang panglimbakan kapariwisataan Bali sakadi manutin pat pilar kapariwisataan Indonesia, luire destinasi, industri, pemasaran miwah kelembagaan. Kawewehin PHRI sane taler kasokong olih Juta ini di bawah bisa tercapai di 2020. Itu harapan saya. Karena saya selaku Ketua PHRI dan juga Ketua Badan Promosi Pariwisata. Nah, saya sangat optimis bisa 7 juta asal kita melakukan kerjasama seluruh stakeholder. Jadi kita harus solid, kita harus bersatu untuk membangun kepariwisataan ini. Jadi sesuai dengan empat pilar kepariwisataan Indonesia, satu adalah destinasi, yang kedua adalah industri, yang ketiga pemasaran, yang keempat kelembagaan. Ini bersama-sama untuk melakukan kerjasama dan tentu dibantu oleh namanya pentahelix dalam pembangunan kepariwisataan ABCGM. A itu dari akademisi, B itu bisnis, C itu community, G itu government, M itu media. Media merupakan peran yang sangat penting. Maka dari itulah GIPI Bali membentuk tim media untuk pariwisata Bali itu ke depan. Pemerintah jagi ngrancang Ranperda ngenenin indik penguatan program bidang pariwisata antuk promosi. Sajeroning pangupaya antuk nglimbakang destinasi ring Bali, katreptian majeng wisatawan taler kaicen uratian olih PHRI antuk ngwangun industri pariwisata Badung. Indra Wijaya, Bali TV.